Hi he hu. A mia si va a vo na bo he hu. A mia si a vo na bo a mia si. A mia si hu. Bo ni hi bo ai u na. Nai bo, nai bo. Hi a vo u na he. Kani ta ko, kani hi ma a so the wa. Kani te ya ta lang kuni kani na o ra. A ba le, ka si be. Hani ma so be, USA de. Ka si li, li ko na te ne de be, na ri ha jo ka ba. Ta ni ba, ni a pre percent. Ni ma so ka. USA ma so Doha, Doha ma so Bangkok, Bangkok so Chiang Mai, Chiang Mai ma so. Shang pla ba ni, shang pla ba ni ma. Ka da ma na. Pharmacy. Ni, ni si si a vo na. Ni le ve. Ko pla tu.